Tuiṭum cu Boyka Undisputed timi sualawkka a si ding. A netiang in rak zohsak ve awla like, subscribe te thawn in rak bawm ve aw. Ukraine ram Kyiv timi a ra lang. Boyka cu thlengawknak khaan ah a um ih amahte thazaang a pe aw. Ziang ruangah hi hmun ah a rak um? Thawngdak sualawknak ahcun cak bik sinak a ngah. Cuih hnu ah tla cun ke awl khuap kho tla cun a feh ih Ukraine ram a rak thlennak a si. A mi tummi le a mi sualmi pawl tla cu awlsam tein a neh vivo. Mipi khal in Boyka lam an ṭan zet, an au thawm khalah Boyka ti ih au thawm a ring sawn. A san cu a misual a thiam ih a ral a ṭha zet, amahte zumawk tawknak a ngah zet ti khal theih a theih. Thawnginn kilhimnak ṭha zet Boyka ih thawngtlaknak tlunah tla cun Kosmar timi mi rura zet a um. An hren dan le an tuamhlawm dan ihsi in mi menmen a si lo ti tla cu theih a theih. Kosmar le mi pakhat sualawknak ah tla cun Kosmar cun a tumpi pa cu awl-ai te cun a neh. A net ah tla cun a that. A mi thahmi ih ruangah tla cun thinharnak le lainatnak, zaangfahnak a nei lo ti tla cu theih a theih. Boyka tla cu biakinn ah a feh ih an pastor pa ih hnenah tla cun mi harsa bawmnak sumpai a pe. Pastor pa cun sumpai a hawl suah dan tla cu a lungkim lo thu a rak sim ih lamzin dang ih sumpai hawl ding cun ruahnak a rak pe. Asinain Boyka cun Pathian ih thluasuah a si, tiah a let. Kyiv timi tla cu Boyka ih hnenah a ra, amah hi Boyka ih manager a si. Sumpai tampi hlawh theinak ding hmun a um thu le tuiṭum ih sualawknak ih a neh a si ahcun cozah theihpi ih European zuamawknak ih a tel ve thei ding thu tla cu a manager in a sim tikah a phur zet. Cumi hrangah cun Victor thawn an sual awk a ṭul ding. Victor khal hi amah vek nehnak tampi rak co dah a si. An pahnih cun an von tawng aw cih. A neta cun Boyka cu nehnak a co zik. Victor cu theitawk suah in a hung tho nain Boyka cun a rak thong let. Cuvekin a sualawknak ih a neh ruangah laksawng khal cu an pe ih sumpai an pe. Boyka cu tlung zik ih a suah zawng ahcun a sualpipa Victor tla cu thi zikte tla cun a rak um ih sizung lam ih an nor liam lai tla cu a hmuh tikah a thin a nuam thei lo. Zaangfah lainatnak a nei. Cutikah cuih thil cun a um a ti nuam lo ih a zan ih khal a thaw thei lo. Tu ahcun an pastor pa in ei hawlnak, sumpai hawlnak thleng ding ih a tinak san khal a thei fiang thlang zet. A thaizing ah tla cun a manager hnenah tla cun a feh. A manager khaan ih rak umtu pawl tla cu suak ding ih a ti hnu ah tla cun a manager Kirill hnen ih thu a suh tikah mizan lam ih a sualpipa Victor tla cu a thih thu a rak sim. A manager pa cun thawngawknak ahcun hi vek cu thil umdan a si, tiah a rak ti. Asinain Boyka cu um a nuam thei cuang lo. Victor ih thu le hla pawl tla cu zingzoi ding tla cun a ti. Victor ih bek an von zoh ih cakuat le zuk, an nupa ih zuk pawl tla cu a hmuh tikah a nupi in a pasal thih thu a theih tikah ziangtluk a thin a har ding, tiah a thin a nuam lo zet. Cuih hnuah Boyka tla cu a manager hnenah tla cun Russia ih feh a duh thu tla cu a sim. Ziangahtile Victor ih nupi tla cu ton a va duh. A manager cun Russia ahcun kaihkhih theih a si thu tla cu a rak sim. Asinain Boyka cun passport rak tuahsak lohli ding tla cun a ti. Russia ram ah tla cun Victor an thlah liamnak ih a nupi Alma timi thinphang zet ih a um tla cu kan hmu thei. Jurup timi pa cun Alma tla cu a tong ih, ziangtin saw Victor kha misual thiam zet a si ih, asinain a thi ih, sumpai tampi in bakmi hi ziangtin leiba nan sam ding, ti ih a ti tikah Jurup hin a lungput thupte tla cun Victor ih nupi Alma hi a leiba ai lak le kol a duh. Asinain Alma cun nuam nai tete in kan lo sam ding, tiah a ti. Cuvek thotho in Boyka khal cu Russia ram ah cun a manager in a kham nain a feh thotho. Gate ah tla cun palik pawl in an rak check. Ziangtitin si maw palik pawl hin an rak thlah liam. Palik pawl khal hi an mak ve hrimhrim. Vangrau LDP YouTube channel hi an zoh dah lo hen ha maw si ding? Boyka rori rak hminsin thei lo hi cu an mak ve hrimhrim. Boyka khal cu a tumram lam a pan vivo. A riahnak ding hmun tla cu a timtuah ih Victoria ih nupi Alma tla cu a hawl. Community Center ah tla cun Alma hmuh ding cun a va feh. Culaifang ah tla cun Jurup ih Alma a rak hruai lai tla cu a hmu ih, culai ah Jurup ih dungthlun pakhat cun Boyka ih hnenah cun Jurup ih sual awknak hmun ah tla cun an hruai ding thu tla cu a rak sim. A zan ah cun Boyka tla cun Alma cu a va tong ih, asinain thu tampi a sim a rel hlanah Jurup ih milai pawl tla cun dung ihsin an rak hringhro ih an meithal an hmuh tikah rak tawk buai lo ding cun thu an cah. Lenglam ah an thlah ih, asinain Jurup ih milai pawl cu an cangvai dan a mawi lo zet ih ruangah Boyka tla cun malte nun a von sim ih, a von bekkhik, a von toktham ve cih. Jurup cun Boyka ih misual dan a zoh tikah cun Boyka cu a rak pan ih, zo ha a hmin timi le hi sual awknak club neitu a si thu tla cu a sim ih, Boyka tla cu a sual awknak club ih tel ve ding tla cun a sawm. Asinain Boyka cun sual aw ding ih ra a si lo thu le Alma tong ding ih a rat thu tla cu a sim. Cutikah Jurup cun Alma tla cu a sawmnak a hnong a si ahcun a hmuh thei lo ding thu le Alma a rak biabuai a si ahcun a thah ding thu a sim cih. A thaizing ah tla cun Alma tong dingin a feh. Sangka kiltu pa tla cu nun a von sim duak ih innsung a va lut. Cutikah Alma thawn an tong. Boyka cun ziang ruangah hitawk hmun ih hna a ṭuan ti vek tla cu Boyka cun a sut. An leiba ruang ih thil a cangmi thil a si thu tla cu Alma cun a sim ih a pasal Victoria a thihnak ah a tumtah hrimhrimmi thil a si lo thu tla cu a sim. Asinain Alma tla cun a pasal cu i pe kir leh sal aw tiah a umnak hmun ihsi cun Boyka tla cu a rak tlunter cih. Boyka sangka a lan zik zawng ahcun sangka kiltu pa tla cu a kut thak hnihnak ah a von hmang leh. Jurup tla cun a sual awknak club pi ah tla cun fighter misual awtu ṭha a hmuh lo ih ruangah an coach hnenah tla cun a rak phun, a rak au kio rero. Culaifang ah tla cun an ruah ban lo pin Boyka tla cu a ra. Boyka cun remawknak tuah ding tla cun Jurup tla cu a bia. Jurup hrang ih a ṭuan a si le khun Alma ih leiba pawl hmuahhmuah ngaidam ih amah cu zalen zet ih thlah ding cun a ti. Cutikah Jurup cun ṭum thum mi a sual ding ih cu lawng va si loin tu ih champion mi nehnak cotu mi cak bik tla cu na tawng a ṭul ding, tiah a ti. Champion lai tla cun a rak hringhro nain Boyka hi cuvek men ih hringhro ding a si lo. A manager tla cun Boyka cu a rak phone ih asinain zarh khat lai caan a neih lai thu Boyka cun a rak sim. Boyka le Alma tla cu an tong aw. Alma hin Boyka hi a ngaina lo, asinain Boyka tla cun sual awknak a ṭheh tikah thinnuam te ih a tum ding thu le Alma ih hrangah si loin amai hmakhua hrang ih thil a cangmi ti ih a sim tikah Alma cu a mang a bang zet. A zirnak hmun ah tla cun amah hmu thei lotu pakhat tla cu Boyka cun nun a rak sim ih voikhat a rak bekkhik. Boyka cun Jurup hrang ih a misual hmaisa bik ding tla cu a thleng cih. A sualmi pa khal hi mi menmen a si lo. Boyka khal cun theitawk suah in a tumtahmi hlawhtling ding cun a sual ve. a sualpipa ih tlu tla cu kut a thlak duh nawn lo. An sual awk thluh hnuah tla cun thleng awknak ih a feh tikah Alma tla cun in ding a ra pe. Alma cun sual awk zirnak ding hmun tla cu ṭha sawn a theih thu tla cu a ra sim ih a nauhak pawl a zirnak community ah tla cun ra dingin a ti. Boyka ih zir awk lai tla cu nauhak pawl tla cun an rak zoh ṭhepṭhep. Boyka cun Alma hnenah cun a kiangah sual awk a zir ih a buaiter maw ti vek a suh tikah Alma cun a pasal Victor khal kha a kiang ih sual awk a zir ṭheu thu tla cu a sim. Sual awknak voihnih nak tla cu a ra thleng cih. Tuiṭum cu brother timi unau mi pahnih sual dingin theitawk tim a tuah. An tikcu caan a vong thleng ih an sual awk tikah cun a thawk pek lamah tla cun Boyka tla cu a duh vekin a cang thei lo, mi pahnih le pakhat tha ti fam cu. Asinain Boyka tla cun Alma ih hmel a hmuh tikah tla cun tumruhnak, cahnak le thazaang thar a pe ih heh le hnik theitawk a von suah sal. A netah tla cun Boyka tla cun nehnak a co, asinain tuiṭum cu hliamhma a tuar ih a na zet. Alma khal in Boyka ih umtudan a zoh tikah thu tampi a ruat phah. Sual awknak hmun neitu le Jurup tla cun rem an rak ruat ih, culai fangah tla cun Boyka tla cun sual awk a zir ṭheunak hmun tla cu a pan ih, Alma tla cun si a rak tuahsak ih si a rak thuh. A pasal Victor khal hiti vek si a rak thuh thu tla cu Alma cun a sim. Boyka tla cun Alma tla cu ziang ruangah so zalen zet ih a um lo thu a suh tikah Alma cun nauhak pawl zirhmi tla cu a fehsan thei lo thu tla cu a rak sim. A thaizing ah tla cun Jurup tla cun Alma tla cu a ra hringhro ih community center ah Boyka zirnak rak pe nawn lo ding tla cun a ti ih, cutikah Boyka cu khualak ah a tlan ih zirnak ah a hmang. A manager khal cun Boyka tla cu a rak phone ve ih, asinain Boyka cun tu cu sual awknak pakhat lawng a hmabak thu tla cu a rak sim ih, motor ticket rak laksak ding tla cun a ti. Cutikah cun Alma cun innsung ihsin a rak hngak. Alma cun a pasal thihnak cu Boyka hnenah a ti pang hrimhrim a si ngaingai maw tiah a rak sut. Cutikah Boyka cun European zuamawknak ih tel a duh ruangih thil thuhla dang zianghman a ruat lo thu le a ti pang thil a si tiah tla cun a let. Sual awknak a vei thumnak tla cu a ra thleng. Eagle timi pa tla cu tu ih champion si lai nehnak cotu a si. Olsam tein Boyka tla cu thawnglet a tum, asinain Boyka hi mi menmen a si lo. A mitming ah an langah. Hi vek lai caan ah hin Alma tla cun Boyka ih nehnak a co lo a phang zet. Asinain Boyka tla cu a netah tla cun nehtu ah phuan a si. Alma khal zalen thlang dingah a ruat aw ih a hlim zet. Thlengawknak lam an feh tikah tla cun Jurup hnenah Boyka cun Alma cu suah zalen dingin a ti. Asinain Jurup cun Boyka hnenah cun mi pakhat a sual a ṭul lai tiah a sim. Cutikah Boyka cu a lung a awi thei lo. Asinain Jurup le a rualpi pawl cun a sual dingmi mi pakhat an rak ruat. Kosmar timi a neh lo rori ding an rak timi tla cu asinain Boyka cun a tawng thotho. Kosmar thaw cun an von sual aw ih a sit le a thawng khal in ziangah a siar lo. Boyka khal cun theitawk a suah ih Kosmar tla cu neh tengteng a tum. Asinain a bang cau thlang thawn a duh vekin a cang ṭhi ṭha thei lo. Asinain a netah tla cun Minta ti fam cu Alma ih thinhar hmel zet a hmuh tikah tla cun Het sala tiah tla cun a von ṭang ih ṭan a von khawh sal. A neta cun Boyka cun nehnak a co cih. Zurab cun customer lamah sumpai a rak thap si. Khua a hmu nawn lo. Zurab ih dungthlun pawl tla cun Boyka tla cu an thawi ih lungcimit in an tan. A cuannak ding mawtaw tla cu a man lo ding ti a fiang zo. Asinain Boyka cu hong tho sal in Zurab ih dungthlun pawl tla cu a tawng. A thinheng len a cak sinsin an ti vek dinhmun tla cu amah a Boyka rori hi a si. Zurab tla cun Boyka cu kah thah ih Alma tla cu a hnen ih umpi ringring a duh. Asinain cuvek thil a thleng thei lo. Mi pakhat tla cun Boyka ih ke a kap ngah, asinain Boyka tla cun Zurab le Alma tla cu a dawi thlun vivo. Inn leng an thlen tikah tla cun Zurab cun Alma tla cu a rek bet ih Boyka in a meithal a thlak lo ah tla cun Alma tla cu a kah that ding thu tla cu a sim. Boyka in meithal a hlon zawng ah tla cun Alma tla cun Zurab ih kut tla cu a keusak ih Boyka khal cun a ra zon cih ih a netah tla cun ziangtik hman ih tho nawn lo ding le sualral nawn lo ding cun cuticun thawtein a ihthahter cih. Culai fangah tla cun palik pawl an ra thleng ih Boyka khal cu an kai cih. Boyka cun cuih caan ah tla cun Alma hnenah in ngaithiam zo maw tiah a ti nain, asinain Alma cun Boyka cu ziangtin hman a sawn lo. Thlaruk hnu ahcun Boyka cun vehvaitu mi pakhat a nei ih a va tong cu Alma a si. Alma cun hlim hnisiar a si tein a nauhak zirhtir ṭheu pawl tla cun Boyka ih zuk an suai thu le Boyka tla cu a ngaidam zo thu, a ngaithiam zo thu tla cu a sim ih an pahnih in an lung a awi tlang zet.